Hello guys, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, welcome. Today we are going to do something a little bit different. What is it? What are we gonna do? Generally, on Saturdays, we do stories, translate, learn new words, look at the grammar, etc. Today, we are doing something like a story, but something different. We're doing a poem. And not only a poem, spoken word poetry. Have you ever listened to spoken word poetry? Tell me in the comment section. And not only spoken word poetry, but this poetry, it has comedy inside. Not just any comedy. There are puns inside it. What is the meaning of puns? Puns, this is just a way to play with words of the same meaning, but then sometimes they have different pronunciations or different writing, spellings, and you use them to give a different meaning, to make a joke. So let's begin right away. I hope you're gonna love this. This is one of my favorite spoken word poetry artists. I think that's what they are called, or poetesses. I don't know. Hemen başlıyoruz. Ne yapacağız? Şiir. Sadece şiir değil, bu konuşulan şiir galiba Türkçesi. I don't know guys. So let's begin. Let's see how this is gonna go and let's dive into it. Alright guys, now let's dive into this spoken word poetry. The name of this poem is Table Games. Table, masa, games, oyunlar. So, masa oyunları, something like that. Sarah Kay performs. Perform, it means to generally musicians, they perform, they sing, dance, that's performing, or acting. So we could say acting out the poem. Yani oyunculuk gibi yapıyor bu şiiri. Onun ismi Sarah Kay. So her name is Sarah Kay. Let's begin. At restaurants, our favorite game was to touch an object on the table and casually offer a pun into the existing conversation. Okay, so she says at restaurants, yani restoranlarda onlar gittiğinde, demek ki onlar her zaman restorana gittiğinde normalde otururken böyle bir masada bakıyorlardı ve bir şey kullanarak bir şaka anlatmaya çalışıyorlardı. So let's listen to that once again. Let's use subtitles. At restaurants, our favorite game was to touch an object on the table and casually offer a pun. Okay, so she says to touch an object, yani masalarda bir sürü şeyler normalde var. Mesela bıçak, what's that? What am I doing? A knife, yeah, a knife, bıçak knife, fork, spoon, bir sürü şeyler var. So to touch an object, yani bir şey dokunacaksın ve casually. What is the meaning of casually? Casually böyle relaxed, in a relaxed way. Yani şaka söylerken ya da böyle relaxed şekilde bir pun söyleyeceksin. Offer a pun, yani offer normalde teklif etmek. Ama burada şaka anlatmak ya da söylemek. Birazcık yine dinleyelim. At restaurants, our favorite game was to touch an object on the table and casually offer a pun into the existing conversation. Evet, so burada ne diyorlar? Into the existing conversation. Yani tabii ki oturuyorlar, konuşuyorlar normalde. Fakat bir şey dokunarak o daha önce konuştuğun, yani existing conversation, daha önce mesela bir şey hakkında konuşuyorduk. O konuştuğumuz hakkında bir şey, masadan bir şey alıp tuttuğum bir şey hakkında konuşarak bir şaka anlatacağım gibi bir şey. Conversation, konuşma. We continue. Touching the pepper grinder, I might say, you crack me up. Yes. She says, touching the pepper grinder. What's the meaning of pepper grinder? Pepper ne demek? Pepper, böyle biber.
black paper gibi. Black paper. Ama grinder, normalde grind kelime olarak ne demek? Grind bir şey böyle ezmek. Bazen bir dans var, o grind, böyle vücudun yapıyorsun. O da grind. Yani grinding diyebilirsin. Ya da grinder burada böyle yaparken o black paper gibi diyelim. So I might say you crack me up. Yani diyebilirim. Burada I might kullandı. So diyebilirim you crack me up. Burada you crack me up, that's a pun. Yani o bir pun. Pun ne demek? Crack normalde. Mesela bir şey, mesela bir pencere taş atsan o böyle çatlak olacak. Evet, crack çatlak. Bazen diyebilirsin. Oh, there are cracks in the window, cracks in the door. O çatlak. So bu you crack me up bir phrase. It's a phrase. What does it mean? It means, for example, if somebody says a joke, yani biri bir şey söylediğinde ve çok komik, güleceksin, you crack me up. Yani burada you crack me up demek ki çok güldüm, vücudum böyle çatladı, yani o kadar güldüm. So you crack me up. So burada onlar o paper grinder dokunarak şaka söyleyecek. Yani you crack me up. O paper grinder nasıl yapıyor biberi? Böyle çatlıyor. Parçacıklar gibi. Devam ediyoruz. Then you would graze your knife and declare, that's a sharp observation. Yes. She says, then you would graze your knife and declare. Graze ne demek? Graze normalde böyle mesela hayvanlar. Bir yerden götüreceksin, onlar bir şey yemek için. Normalde çiftçiler bunu yapıyorlar. Belki, for example, they have sheep. So they get the sheep, take it into an open field, and the sheep begin to eat. So you're gonna say, I'm grazing the sheep. But there are other meanings. If something, that's meaning number one. Meaning number two, if, for example, in movies, you're gonna say, oh, the bullet grazed his skin. Grazed. Demek ki yani böyle hafifçe geçti onun cildinde. Yani bullet Türkçesi, I don't remember. So the bullet grazed his skin. Like nothing happened. It just grazed. Yani demek ki böyle hafifçe geçti. So o bıçak alarak böyle masada gezerek diyorlardı. Declare. Declare normalde. Ben declare nasıl hatırlıyorum yani. Declare kelime duyduğumda kafamda ne canlandırıyor? Normalde declaration böyle presidents, başkanlar ne yapıyorlar? They declare something. Normalde mesela bu sömürge şeylerden onlar ülkelere gidiyorlardı ve diyorlardı bu ülke artık benim. So you declare. O kelime çok güçlü bir kelime. Böyle bir güç gösteriyor. So burada, what is she saying? So you declare, with your knife, you declare some sharp observations. Let's listen to this slightly. So, then you agree with your knife and declare. So, o bıçak alarak masadan bıçak alacak ve böyle gezdirerek böyle güçlü hissediyor. Diyecek, that's a sharp observation. Sharp observation normalde o bir deyim. Sharp observation ne demek? Sharp normalde keskin demek. Normalde bıçak keskin. So sharp observation biri böyle dikkatlice ya da bir şey duydu, bir şey kokarak mesela bir yemek yaptın ve diyorsun bu yemekte bu var. Bütün koyduğu şeyleri söyleyebilirsin. Demek ki you have a sharp observation ya da normalde insanlar o küçük detayları belki kaçabilirler. Fakat biri o detayları aldığında diyeceksin that's a sharp observation. Dinleyelim nasıl dediler. And declare, that's a sharp observation. Birazcık daha arkada. Knife and declare, that's a sharp observation. I would hold my water glass and caution, don't get too full of yourself. Okay. So burada altı yazılı otomatik olarak koydular. O yüzden cotton çıkmış. Ama caution olması gerekiyor. Caution ne demek? Caution yani dikkat.
So nasıl kullandı? Burada dikkat cotton değil. Caution. Birazcık geri. A water glass and caution, don't get too full of yourself. Evet. O böyle bir su bardağı tutardı ve derdi don't get too full of yourself. Don't get too full of yourself ne demek? Mesela biri kendin böyle beğeniyor, kendin böyle ben iyiyim, harikayım falan gibi biri dediğinde diyeceksin he's too full of himself. Ne demek? Yani kendin beğeniyor ya da kendin çok bilgili gibi hissediyor. So if you say don't get too full of yourself, yani onun arkadaşı ne demiş? That's a sharp observation. Demek ki arkadaşı kendini beğeniyor ya. Evet, benim şakaları harika. Şimdi o ona ne diyor? Don't get too full of yourself. Yani kendini o kadar yukarısın yani bakma. Dinleyelim birazcık burada. Biraz geri gidelim. Claire, that's a sharp observation. I would hold my water glass and caution, don't get too full of yourself. And you would nod seriously and apologize. You're right. I'm sorry. Evet. Burada o diyor, you would nod. Nod böyle başı yapmak. Ona dikkat etseniz hatta onun vücut dili hikaye de anlatıyor. Çok güzel. Mesela burada ne dedi? You're right. You're right ne demek? Haklısın. Ama burada size söylediğim gibi pan ne demek? Demek ki bir kelime ses aynı fakat iki anlamda yazabilirsiniz. Mesela you're right, burada right var. Right normalde you're right, haklısın. Ama o demiş you're right ve onun vücut dili baksanız yazıyor. Demek onun arkadaşı yani bir şey yazacak. Dinleyelim birazcık orada. Apologize. You're right. I'm sorry. As you took the pen to sign the check. Back and forth we went. Burada silent sex yazdılar. O yanlış. To sign the check dediler. Check ne demek? Check fatura normalde ya da bankada böyle kullandığı check. Check galiba Türkçe'de aynı. So to sign the check. Yani orada bir imza atıyordu. So burada diyor back and forth we went. Back and forth ne demek? Back and forth normalde ne zaman kullanılır? Konuşurken biriyle diyeceksiniz we went back and forth. Demek ki ben bir şey söyledim, o da bir şey söyledi. Ben bir şey söyledim, o da bir şey söyledi. So burada ne diyorlar? Onlar masada otururken they would go back and forth. Biri şaka söylüyordu yani bir obje masadan alıp konuşuyordu o obje hakkında ve diğeri de öyle yapıyordu yani böyle sırayla yapıyorlardı diyelim. Eyes shifting from napkin to soup spoon. So burada diyor eyes, yanlış burada. Fakat eyes yani gözlerimiz shifting. Shift normalde bir şey burada alıp bu tarafa koyuyorsun. So eyes shifting, onlar gözleri böyle bakıyordu. So nereden onların gözleri bakıyorlardı? They were shifting from napkin. Napkin ne demek? Peçete. So onların gözleri böyle peçeteden to soup spoon yani kaşıkları geziyordu. Bakayım bu objeleri hangi kelimeyle söyleyeyim, hangi şakayla anlatayım. Devam ediyoruz. Considering burada var. Considering ne demek? Considering düşünmek. So diyebilirsiniz, düşünüyorum bunun hakkında. I'm considering. So ne yapıyorlardı onların gözlerle? Bakıyorlardı ve düşünüyorlardı. Ne yapayım? Ne söyleyeyim? Ne yapayım? Hangi obje kullanayım? Considering the tabletop like a chessboard, giggling at our secret from the... Evet, diyorlardı considering the tabletop like a chessboard. Chess biliyoruz, satranç galiba Türkçe'de. So satranç oynarken böyle bakacaksın, değerlendireceksin bu hareketi mi yapayım gibi bir şeyler. Satranç oynamayı bilmiyorum fakat onu demeye çalışıyorlar. So bakıyorlardı masada ne yapalım ve giggling. Burada dealing yazdılar ama yanlış. Altı yazılımız doğru çıkmadı, özür dilerim ama devam edeceğiz. So giggling at our secrets from the waiters, not elevators. Waiters yani oradaki çalışan insanları, waiter, waitress.
onlar bilmiyor ne oluyor. Sadece bakıyorlar, bunlar oynuyorlar, gülüyorlar, bilmiyorlar. So it's a secret. Waiters. The best, of course, was when a new object was introduced to the table. Evet, burada diyor the best of course was when a new object was introduced to the table. Introduce normalde mesela ben bir arkadaşla buluştum. O arkadaşım başka arkadaşla gelse bana tanıştıracak. Ama burada a new object was introduced. Yani biri gelip o yeni objeyi demedi. Bak bu bardak, öyle tanıştırmadı. Fakat sadece getirdi koydu. Yani burada yine kelimeleriyle oynuyorlar gibi. So a new object was introduced to the table. Demek ki belki bir waitress baktı. Bunlar galiba bir ketçap lazım. Gelip götürdü. Alıp götürdü. Ve o yüzden diyor introduced to the table, çünkü demek ki başka objekleriyle oynayacaklar. Devam ediyoruz. Something surprising or difficult to maneuver into work. Evet, burada something surprising. Surprising, sürpriz eden bir şey. Ya da zor bir şey. Maneuver ne demek? Maneuver normalde to move. Ama you move skillfully, carefully. Mesela düşünsek bir jandarma bilmiyorum. Askerler gibi nasıl hareket ediyor? Böyle yavaş, dikkatli ama with a skill. They don't just move around. So maneuver. So they're trying to maneuver the new object. They're trying to use the new object in their game. So maneuver into, burada workplace yazdı ama word play. Into word play. Something that left us both staring hard and silent, racing each other's. Burada something that left us both staring hard. Stare ne demek? Stare böyle bakmak. Yani gözlerin bile böyle yapmıyor. Sadece böyle bakıyorsun. So that's staring. So left us both, something that left us both. Normalde leave, yani biri bir şeyi terk etmek. Mesela I left my phone in the restaurant. Yani telefonum orada bıraktım. Ama o bir şeyi onları bıraktı. Artık o bir şeyi yani ona güç vermiş gibi gözüküyor. So something that left us both burada very yazılı ama staring olması gerekiyor. So staring böyle bakıyor. Staring. Yani gözleri böyle bakıyor. Hiç hareket etmiyorlar. Yani staring hard demek ki bakıyorsun böyle. Hareket etmiyorsun. So staring hard and silent. Bu da racing olması gerekiyor. Rapping değil. Bak galiba altı yazılı kapatalım. Çünkü altı yazılı garip bir şeyler yazmış. So racing each other's brain. Bu da racing each other's brain. Yani onların beyinleri. Race normalde ne demek? Race, yarışmak. So bizim beyinleri yarışıyordu böyle. Yani onun beyin ve arkadaşlarının beyin böyle yarışıyorlardı. Hangi kelimeler kullanayım, hangi şaka söyleyeyim? Altı yazılı galiba kapatacağız. Brains to the cleverest quip. Evet. So racing one another's brains to the cleverest quip. What's the meaning of quip? It means a joke. It means a pun. But something clever. Think of wit. Wit yani zeki, zengin. Zengin diyor, zeki. Kelimeler yakın. Karıştırdım. Devam ediyoruz. You were always faster than I. Evet. O diyor you were always faster than I am. Yani sen her zaman benden çok daha hızlı söyleyebilirdin. Tabii ki faster koşmak anlamda değil. Ama yani şaka hızlıca mesela yeni bir şey geldi, bardak geldi. Hemen bir şaka bulacak ve anlatacak şeyi kullanarak. Yeni obje kullanarak. I could not keep up with your lightning mind and rejoiced instead in the satisfaction it gave you to beat me to the punchline. Burada güzel bir şey söyledi. O demiş I couldn't. Ne demiş? I couldn't. Yani onun beyni bir benzetme yapmış orada.
So she compares, or she says his brain, it's a lightning brain. What's the meaning of lightning? Lightning normalde böyle bir Türkçesi nedir? Ama yağmur yağdığında o şimşek oluyor, şimşek. So lightning, that's lightning. Lightning thunder, şimşek. Galiba şimşek mi? Umarım şimşek. So onun beyni o kadar hızlı, o kadar yani hızlıca şaka söyleyebilirdi. Ama o diyordu yani sadece ben sana böyle bakarak kalıyordum ve ona diyor galiba hayran kalıyordu. Birazcık ona dinleyelim. Ama şimdi onu bir dakika. Evet. Surprising or difficult to maneuver into wordplay. Maneuver görüyorsun söylediğinde böyle yapıyor. Something that left us both staring hard and silent, racing each other's brains to the cleverest quip. You were always faster than I. I could not keep up with your lightning mind and Oh, burada güzel bir şey. Demiş I could not keep up. Keep up ne demek? Keep up normalde mesela düşünelim yürüyoruz. Bir yürüyüş çıktık. Ve sen çok hızlı yürüyorsun ve ben yavaş yavaş yürüyorum. Diyeceğim hey I can't keep up with you. Slow down. Yani keep up yetişmek anlam veriyor. So I couldn't keep up with your lightning brain. Yani onun beyni o kadar hızlı düşünebilirdi. Ona yetişemiyordu, yetişemezdi. Azıcık dinliyoruz onu. you were always faster than I. I could not keep up with your lightning mind and rejoiced instead in the satisfaction it gave you to beat me to the punchline. So o diyor, I rejoiced instead. Instead ne demek? Instead means onun yerine. So I rejoiced instead. Yani onun yerine bir dedim harikasın yani hayran kaldı. So I rejoiced instead in the satisfaction. Satisfaction ne demek? Böyle bir yes, I'm satisfied. Satisfied demek ki memnun kalmak. So I rejoiced in the satisfaction it gave you to beat me. Beat ne demek? Normalde böyle vurmak, beat. Ama bu anlamda beat me ne anlamda kullanılmış? Beat yani yenmek galiba. Futbol mesela. Diyelim iki takım oynuyorlar. Takım A, takım B. So takım A kazansa diyeceksiniz Team A beat Team B. Yani onları yendi mi oluyor? Emin değilim. Emin değilim. So I rejoiced to the satisfaction it gave you to beat me. Yani ben sen kazandığında çok mutlu oluyordun ve ben de diyordum evet sen mutlu olurken ben de mutlu oluyordum. Devam ediyoruz. To see you beam at your own wit. So to see you beam. Beam görüyorsun onun kol nasıl, vücudu nasıl böyle bir I won, I'm good gibi bir şeyler. So beam at your own wit. Yani o da kendi zekice değil. Zekiliğini, his smartness, he was very confident or very happy that he is very smart. We continue. And then at me, your favorite audience. Food always tastes more. And then what? Me, your favorite audience. So audience normalde izleyiciler. So audience burada kullandı ama audience ne demek? Yani ben sana izleyen. Çünkü o sanatçı olsa izleyen audience. Beraber oynuyorlardı, o kazandı. Bu audience olarak kalıyor. Delicious when you feel victorious. So food always tastes delicious when you feel victorious. Victorious, what's the meaning of victorious? Victorious means you win. So when you win, food tastes better. Maybe it's the same food you always eat, but if you win, then food tastes better. Maybe this is why people like to hunt. Ve yine burada bir şeylerle karşılaştırıyor. Diyor, belki, maybe this is why people like to hunt. Belki bu yüzden insanlar avlamak. Belki bu yüzden insanlar avlamaya severler. Avlamak, hunt.
The day you broke up with me. She says, the day you broke up with me. What is the meaning of break up? Break up normalde mesela bir şeyi break. Let's look at break. Break, kırmak. Evet, bir şey kırmak. Kalem bulamadım. Bir şey kırmak. That's break. But break up or break apart normalde bir makna olsa you break it apart or you tear it apart. Ama break up normalde sevgililer ya da arkadaşlar ayrılmak anlam veriyor. So burada diyor the day you broke up with me yani benimle ayrıldığında günü what happened? Azıcık dinleyelim. Maybe this is why people like to hunt. The day you broke up with me, you took me to Whole Foods for lunch. So she says the day you broke up with me, you took me to Whole Foods for lunch. Yani ona Whole Foods store götürmüş öyle yemek için. This is a pain because there are so many of them in New York City. Yani o diyor this is a pain. Pain ne demek? Acı. Yani bu çok acı veren bir şey. So this is a pain. Çünkü New York şehirde çok Whole Foods store'ları çok var. And they each look the same. And so now Yani çok var ve hepsileri birbirine benziyor. Galiba düşünelim burada McDonald's gibi ya da hangi başka marketler birbirine benziyorlar. Beam, A101 onlar hepsi benzer. Oradan biriyle ayrılsan galiba bakalım ne diyeyim. everyone seems like the scene of the crime. Evet diyor and now every one of them seems like the scene of the crime. Yani şimdi yani scene of the crime ne demek? Scene normalde filmlerde you can use this. It's a scene. Yani bir oyundan bir parça. Ama scene of the crime demek ki crime suç. So scene of the crime demek ki bu suç olduğu yere. Yani oradan o suç işlediler. O zaman it's a scene of the crime. So onunla bir Whole Foods store'dan onunla ayrılmış. Şimdi hepsileri gittiğinde it looks like the scene of the crime. Yani sanki oradan ayrıldılar. Yani burada gerçek suç yok aslında. Sadece orada ona hatırlatacak demeye çalışıyor. We continue. After you told me you had forgotten my name and so many other mouths. Burada diyor after you had told me you had forgotten my name and so many other mouths. Bu cümle ne demek? Bu cümle and so many other mouths. Burada ve çok daha kelimeleri söyledin. Yani mouths burada kullandı ama sadece çok daha kelimeleri söyledin bunu söylerken. Yani ismini unuttun ve çok daha bir şeyler söyledin. Yani onun benzer. Birazcık onu dinleyelim. After you told me you had forgotten my name and so many other mouths, I said, it's okay. Şimdi bunu çevirmeyeceğim yani I said it's okay yani dedim tamam çevirdim. Ama onun anlatma şekli bu yüzden spoken word poetry seviyorum. Çünkü yani biri duyguları ekliyor yani bunu mesela bir kitaptan olsaydı ve oturup okuyorum belki farklı bir şekilde okurdum. Ama burada o kendi while she performs it, it's very beautiful. She puts emotion into it. Just look at her emotions and everything. It's just beautiful. Let's continue. I held your hand while you cried. So I held your hand while you cried. While kullandı. Sen ağlayarak, senin el tuttum. Senin kol tuttum. Sen ağlayarak. I held your hand while you cried. I said, it's okay. I held your hand while you cried. If I had been just a little bit faster. So burada diyor, if I had been just a little bit faster. If I had been. If burada kullandı. If I had been olsaydım geçmiş. Demek ki olmadı. Burada ya keşke böyle çok biraz daha hızlı olsaydım. Biraz
Biraz. Let's listen to that. Hold your hand while you cry. If I had been just a little bit faster, I would have reached for the cheap paper napkin holder and said thank you. So burada ne demek? I would have reached. So I would have reached. Reach ne demek? Öyle. Şimdi reach yapıyorum. That's reaching. So I would have reached. Yani kolum uzatırdım bir şey almak için. Zaten onun vücut dili anlatıyor. Birazcık geri dinleyelim. I would have reached for the cheap paper napkin holder. So I would have reached for the cheap paper napkin holder. So paper, kağıt, napkin, baktık. Napkin ne demekti? Peçete. Holder, tutan. So bir napkin tutan bir şey. Türkçesi bilmiyorum. Let's continue. So burada yine bu durum olmadı. Nasıl anlayabiliriz? If I had been, olsaydım, I would have. Burada hepsi I would have olmadı durum. Orada grammar kullandı. We continue. And said thank you for dispensing this knowledge to me. So orada dispensing. What's the meaning of dispensing? Dispensing, to throw away something that's not useful. Yani bir şey gereksiz, you dispense. Yani mesela peçete kullandın, ellerini sildin, şimdi atacaksın, you dispense that. So she says, thank you for dispensing. Bakalım ne diyor? If I had been just a little bit faster, I would have reached for the cheap paper napkin holder and said thank you for dispensing this knowledge to me. So she says, thank you for dispensing this knowledge to me. Yani bu gereksiz bilgi bana söylemek için teşekkür ederim. It would not have been one of my stronger puns, but So she says, it would not have been. Yani bu durumlar hepsi olmadı. Sadece geçmişte bakıyoruz, diyoruz. It wouldn't have been. Ama değildi. Yani olmayacak. Bu nasıl çevireceğiz ya? Bilmiyorum, Türkçe mi yetmiyor. it might have made you laugh. So, it might have made you laugh. Demek ki güldüremedi ona. Yani söyleseydim sana güldürecekti. It might have made you laugh. It was still what I wanted most of all in that moment. I could have said, let's table this for later. She says, I could have said, let's table this for later. Let's table this. Table something, it means you think of something. But she says, let's table this for later. Yani bu erteleyelim. Yani table something for later demek ki erteliyorsun. Yani bu da bir phrase. It's a phrase. So you can say, let's table this for later. Let's not make a decision. Let's table this for later. Let's continue. Let's not table this for later. And knocked on the counter between us. Or So burada nasıl bir pan? Table this for later. Hem counter. Counter ne demek? Yani counter. Counter galiba Türkçe aynı. Ya da bir şeyler satın aldığında o diyeceksin yeri, o da counter oluyor. So you go to the counter to pay. So she says, let's table this for later as I knock. Knock böyle vurmak. Onun kol zaten gösteriyor. So as I knock on the counter. Yani orada counter table olsun. Çünkü nasıl oyun oynuyorlardı? Hem obje dokunarak hem benzer kelime kullanarak bir şaka söylemek ya da konuşurken bizim konuştuğu konu hakkında devam ettirmek. Let's continue. Or I guess I was more disposable than I thought. Or she says, I guess I was more disposable. So dispose ne demek? Dispose ve dispense yakın kelimeleri. Disposable demek ki mesela disposable plates. Kullanıyorsun, atıyorsun. It's a disposable plate. You can use and throw it. So she says, I guess I was more disposable than I thought. Galiba düşündüğüm kadar o kadar önemli değildi ve hemen bana çöpe atabilirdin. Gibi. We continue. As I reached for a plastic spoon, maybe wow. Orada ne aldı? Plastic spoon. Çünkü
plastic spoon nasıl bir şey. Kullanacaksın sonra atacaksın because it's disposable. You can throw it. Çok geri gittik. Let's table this for later. And knocked on the counter between us. Or I guess I was more disposable than I thought as I reached for a plastic spoon. Maybe, wow, you sure kept this information contained. So, wow, you sure kept this information contained. So you sure ya gerçekten buradaki sure normalde I'm sure eminim ama you sure kept this information contained. Contain düşünelim. Bu bir container galiba kavanoz. So contained bir şey. Contained fiil olarak kullanıyoruz bu durumda. So diyeceksiniz you sure kept this information contained yani bu bilgi gerçekten sakladın benden gibi bir şey diyelim. Let's listen to it. I reached for a plastic spoon. Maybe, wow, you sure kept this information contained with a nod to the takeout box. I can't believe. So with a nod at the takeout. Takeout ne demek? Takeout normalde takeout box. Takeout box. Takeaway anlatayım. Takeaway ve takeout yakın. Bir dükkanda gittin. Yemek aldın. Oradan yemeyeceksin. You're gonna take it out. So that's the takeout box gibi. We continue. You kept a lid on this for so long. So you kept a lid on this for so long. Yani wow, bu bilgi çok uzun zamandır benden sakladın. I take a swig of water. I'll bet. Swig. What's the meaning of swig? Swig. Wait. Yudum diyelim. Bir yudum. So as I take a swig of water. It was really hard to keep bottled up. So I bet it was really hard. I bet güzel bir şey. I bet yani eminim. Ama o eminim yani ses tonu nasıl kullan. Eminim. Senin için söylemek zordur. Ama tam ters. Kelimelerim tam ters diyorum yani. Tabii ki senin için kolay söylemek. Eminim. Ama tabii ki yani burada bir dediğim gibi bu ilginç bir şey. Let's listen to it again. So what does she say? This for so long. As I take a swig of water, I'll bet it was really hard to keep bottled up. Maybe I could. So I bet yani eminim. Ama eminim yani böyle I bet yani anlatamadım. So I bet it was really hard for you to keep this bottled up. Bottled up normalde bir şeyi mesela bazen insanlar diyor don't keep your emotions bottled up. Yani senin bütün duyguları içinde saklasın. You're bottling up emotions. So she says I bet it was really hard for you to keep this bottled up, something like that. I shouted a line about every single product on the shelves as I threw them to the ground. Yani o düşünüyor belki böyle bütün şeyleri alırken böyle alıyor ve atıyor. Ama hatırlamalısınız alıyor bir şaka söylüyor ya da bir kelime, bir cümle, bir pan söylüyor ve atıyor. Alıyor kelime söylüyor ve atıyor. Winding my way backwards through each aisle. Winding ne demek? Düşünelim bir şarkı eskiden bir kaset vardı. Onu dinliyordun ve dinledikten sonra böyle you wind the tape. So burada winding yani geri giderek kelime anlam veriyor. To the exit. Can you imagine the response I would have gotten? So can you imagine yani bir düşün. Can you imagine? Güzel bir kelime. So can you imagine? Bir düşün. İnsanlar ne tepki verirdi bana? Response. Yani ne cevap verirdi bana? Hayır. Ne tepki gösterirdi bana? Response. Employees wiping their hands on their green aprons. So employees wiping. Wiping böyle mesela düşünelim bir masa su döktü. Bir şey alsam böyle sileceğim. So wiping, that's wiping. So they are wiping their aprons, their hands on their aprons. And apron
böyle giydiği bir şeyleri çalışırken vakitleri. Pausing from shelving the quinoa, turning to see the crazy pun lady go out with the bit. Shelf ne demek? Shelf normalde böyle kitaplar koyuyorsun, kitaplık mı diyelim, kitaplık. But they are pausing from shelving. Burada shelf fiil olarak kullanılıyor. So it's a shelf, but they are shelving the quinoa. So they are pausing, yani quinoa böyle raflarda raflandırmak galiba. Shelving, raflandırmak, Türkçe'de bilmiyorum. O da bir fiil mi yapılıyor? Emin değilim. Devam ediyoruz. I could have delivered one final zinger shouting, I've never been so betrayed, as I push over the entire display of violent roots, causing every shopping cart wielding mom to burst into sympathetic applause as I bow my way out. So she says sympathetic. What's the meaning of sympathetic? Sympathetic demek ki yazık. That's sympathetic. You sympathize with someone. Biriyle galiba bir empati kurmak. Sympathize. Actually, I doubt anyone would have even noticed. So I doubt anyone would have even noticed. Ya belki kimse farkında olmayacaktı. I'm sure wilder things happen in home. Yani wild delice. Yani eminim belki daha, yani her zaman daha deli, daha crazy things. Yani crazy ve wilder, crazier. Yakın, eşanlam. Foods all the time. Instead, I said, Instead yine kullandı. Instead ne demek? Instead, onun yerine. So onun yerine dedim. Onun yerine ne demiş? Bakalım. it's okay, which was the opposite of what I meant. So onun yerine demiş ya sorun değil ama bunun zıt anlam vermek istemiş. Yine onun duyguları burada kullanıyor ve bu kısmı hep izlediğimde ağlıyorum. Ağlamayacağım bu defa. Devam ediyoruz. I meant, it's not okay. I meant, why? So yani demek istedim ya it's not okay, yani iyi değil. Çünkü daha önce anladım iyi. Demek istedim neden? Why? I meant, please don't leave me. Yani lütfen beni bırakma. I meant, I have loved you for 5 years. Yani seni 5 yıldır seni seviyorum. Yani demek istedim. Yani orada I meant. I meant, who will I play with? Yani demek istedim kiminle oynayacağım. Garsonları bakmıyorken. The waiters aren't looking. Who will I race to impress with my banter? Yani kiminle yarışacağım etkilenmek için benim şakalarıyla. Who will smile at me when he reaches the punchline first? Kim bana gülecek? Yani şaka. Ben söylemeden o söylediğinde yani when he reaches the punchline. Punchline ne demek? Punchline normalde comedy izliyorsanız when they tell comedy, when they tell jokes, they begin a story, but at the end there is that final line that makes the whole joke funny. So that's a punchline. Like, ama normalde punch yumruk. Ama burada punchline yani yumruk çizgi değil, but the line, the final line that makes the story funny. If you watch comedy, you will understand this. Delighted that he has won. O son kısmı birazcık izleyelim ben çevirmiyorken. I meant, who? I meant, it's not okay. I meant, why? I meant, please don't leave me. I meant, I have loved you for 5 years. I meant, who will I play with when the waiters aren't looking? Who will I race to impress with my banter? Who will smile at me when he reaches the punchline first, delighted that he has won?
Evet arkadaşlar, bizim spoken word poetry. That was our spoken word poetry. You should definitely check out Sarah Kay. She's amazing. I love all her poetry. I just go on YouTube looking for her every time because I love her so much. I love her so much and I love her poems. I just love her so much. You should check her out. I'm going to link this poem in the comments or description, and you can also just write in Google Sarah K. And if you loved this poem, I hope we are not going to get copyright problems, but hey, I loved it. I hope you loved it. Goodbye. Have a great time. Don't forget to subscribe, everything.